oyingcwele phakathi kwethu. Ndibulisa utata umfundisi, ndibulisa umama umfundisi, ndibulisa utata omdala, ndibulisa ootata, ndibulisa oomama, ii-teenagers, ulutsha, i-Sunday school. Ngelihle igama likaKristu nomfundisi wethu. Igama lam ndinguLihle Gcusi, ndisinswe kwaye ndamthanda kakhulu uYesu encedayo impilo lam ngayo yonke ixesha. Ekuseni sesize apha sizoqula uThixo, sizovula ilizwi lethu xa ndizawunikela kumama urhoqo. Ilizwi lethu safumana kuMateyu chapter 26 verse 57. uYesu phambi kwebhunga, abo babembambile uYesu bamsa kuKayafa umbingeleli omkhulu, apho babehlanganise khona abachazi-mthetho namadoda amakhulu. Verse 58. Ke uPetros wamlandela uYesu ebekela kude wada waya kungena eyadini yomzi yombingeleli omkhulu. Wahlala phansi ndawonye nezicaka ukuze abone ukuba kuya kuphelela phi na. Ke ababingeleli abazintloko nalo lonke ibhunga babefuna ukungqina kobuxoki ngoYesu ukuze bambulalise. Verse 60. Kodwa abafumananga nangona babebanintsi ababengqina ubuxoki ngayo. Ekugqibeleni kwavela ababini bathi, lo umntu uthe mna ndingayichitha indlu kaThixo ndibuye ndiyakhe ngeentsuku ezintathu. Verse 62. Waphakama ke umbingeleli omkhulu wathi kuYesu, akuphendula nento lena yintoni kanye le aba bayingqinayo ngawo. Verse 63. Kodwa uYesu wahlala wathi tu, waphinda umbingeleli omkhulu wathi kuye, ndifungisa uThixo ophileyo ukuba usixelele ukuba nguyena uKristu unyana kaThixo. Verse 64. Wamphendula uYesu wathi, nawe utsho. Ke ndithi kuni ukususela ngoku niyakumbona unyana woluntu ehlele ewongeni wasomandla, nimbone esiza ngamafu ezulu. Verse 65. Wazikrazula izambatho zakhe umbingeleli omkhulu esithi, unyelise uThixo, sisawufunelani nawo amangqina? Niyabona nikuvile ngokunyelisa kwakhe. Nithini nina? Baphela bathi ufanele ukufa. Bamtshixela ebusweni ke bamchifa baza abanye bammetha. Verse 68. Bathi sixelele uKristu ngubani lo ukubethileyo. Babegameni likaJesu waseNazaretha, uNkulunkulu eyingcwele semthembele kuwe Thixo ukuba uthetha wena empilweni zabantwana bakho ngegama likaJesu waseNazaretha. uNkulunkulu eyingcwele nalizwi lakho ekuseni moya ngcwele mabonakale wena uthethe wena ngegama likaJesu waseNazaretha. Izwi lakho lingene enhliziyweni zabantwana bakho, ligqobhozele ezindlebeni zabo balimamele ngegama likaYesu waseNazaretha. Semthembele kuwe ke moya ngcwele ukuba ngozawusebenza ngegama likaYesu waseNazaretha. Uzunipha amazwi kaThixo okuthetha phambi kwabantwana bakho ngegama likaYesu waseNazaretha. In the mighty name of Jesus, amen. Sunday school begama lenkosi lethu eyesu Kristu, mama urhoqo womqaba osindisiweyo ozono zakhe zixolelweyo, endithembayo nisenze kakuhle emhlabeni, eyona ndawo endinqwenela ukubheka kuyo kusezulwini. Haleluya. Ndisebenzela ke ukubheka khona ngokwenza ngolu hlobo ngegama likaJesu waseNazaretha. Ilizwi lethu lanamhlanje salifumana kwincwadi kaMateyu chapter 27 from verse 11. Yema, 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 leva, yema, yema, amigo Pilato, oh yema, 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 leva, yema, amigo Pilato, suga yema, yema, leva, yema,
Ncwadi kaMateyu chapter 27 verse 11. Sihloko ndaba uYesu phambi koPilato. Wemake uYesu phambi kwekhuluneli yambuza ikhuluneli isithi, "Unguye na ukumkani wamaYuda?" Wathi ke uYesu kuyo, "Nawe utsho." Ke kaloku ekumangalelweni kwakhe ngababingeleli abakhulu namadoda amakhulu akaphendulanga nto. Aze athi uPilato kuye, "Akuziva na ukuba zininzi kwazo indawo abazinqinayo ngawe?" Akaphendulazwi noko lilinye. Yade yamangaliswa kakhulu ikhuluneli leyo. Ke kaloku imithendeleko ngemithendeleko ikhuluneli ibiqhele ukuzikhululela izihlwele umbanjwa abemnye lowo babesithi bamfuni. Baye ke ngelo xesha benombanjwa obesazeka ekuthiwa nguBarabhas. Bakubona ukuba ngoko bahlanganisene. Wathi kubo uPilato, "Nithanda ukuba ndikhulule uphi na? uBarabhas uYesu ekuthiwa nguKristu kusini na?" Kuba besazi ukuba bamnikele ngomona. Akubona ukuba uhlele esihlalweni sokugweba umfazi wakhe wathumela kuye esithi, "Uze ungabi nakuthini kulowo muntu ulilungisa, kuba namhlanje ndive izinto ezininzi ezinzima ephupheni ngenxa yakhe." Kodwa ababingeleli abakhulu namadoda amakhulu bazeyisela izihlwele ekuthini zicela uBarabhas zimtshabalalise uYesu. Yaphendula ke ikhuluneli yathi kubo, "Kuphi na kwaba bobabili enithanda ukuba ndinikhululele yena?" Bathe ke bona, "nguBarabhas." Athi kuPilato kubo, "Ndimenzeni na uYesu ekuthiwa nguKristu?" Bathi kuye bonke, "Makabethelelwe emnqamlezweni." Yathi ke ikhuluneli, "Kuba enze bubi buni na?" Kwaba kukhona ke bancamisayo ukunqangaza besithi makabethelelwe emnqamlezweni. Uthe uke uPilato akubona ukuba akancedi lutho, ebona ukuba sisuke sangakumbi isiphithiphithi, wathabatha amanzi wahlamba izandla phambi kwezihlwele esithi, "Andinatyala egazini lalo muntu ulilungisa, ziboneleni nani." Baweyingcwele lelizwe laPhentekoste, Thixo wethu namandla. Thetha inhliziyo yakho ekuseni, Jehova uNkulunkulu namandla ongakho nto ndiyaziyo ngalo. Thixo wethu namandla, ngoyingcwele sebenza empilweni yam, uNkulunkulu namandla onke. Ngegama likaJesu waseNazaretha, makungami mina kule ndawo, kume wena kuthethe wena Jehova. Ngegama likaJesu waseNazaretha, ndlebe zabantwana bakho zakwamoya, uNkulunkulu namandla, uzivulela ukuva izwi labo Thixo wethu namandla. Ngegama likaJesu waseNazaretha ndiyabulela Nkosi ekuseni, in Jesus mighty name, amen. Siyeva ke apha uYesu wame phambi koPilato. Ndiwema ke uYesu phambi kwekhuluneli yambuza isithi, "Unguye na ukumkani wamaYuda?" Wathi ke yena, "Utsho na." Unguye na ukumkani wamaYuda? The kings of kings, the one who died for us and arose again. Wayiphendula leyo. Okwesibini, yonke eminye imibuzo azange aphendule nto. Ithi loo nto uYesu uyasifundisa. Sele ucrucify nawe ngabantu, sele kwabantu bekwenza into ezibuhlungu empilweni yakho, suphendula nanye into. Hallelujah. Zange aphendule nanye uYesu Kristu. Ngoba imission kaYesu yimiphefumulo yethu. uBarnabas lo uyabuza ikhuluneli, "Ndikhulule na awuphi phakathi koYesu noBarnabas?" Bathi bona makakhulule yena. uBarnabas igazi lakhe lalingazokwazi uhlawulela impilo yomnawo. Igazi kaYesu akafuneka liphalalile. uYesu ayajajwa emnqamlezweni ukuze kusindiswe impilo zethu. If uYesu Kristu zange ngale mini ayokuma esikhundleni zamatyala, bese sakuzivela namhlanje emgobeni. Asikwazi ukuma emgobeni ngoba uYesu wama. Sewade uYesu umangadi. Ayisekho i-judgment yawuphinde yenzeke ezimpilweni zethu ngoba uYesu wathathwa ngenxa yezimpilo zethu, wamiswa ezinkundleni engenzanga nto ngoba nabantu abonile sithi, but he stood for us. Wafa wahlala
angasinceda insindisweni yakho ukusijonga usenze kakuhle na, ukujonga umsebenzi ojonga uYesu, ukujonga uYesu entshixana senza zonke izinto ngenxa yempilo yakho, ukujonga uThixo ukheke ndiyazigoca apha empilweni yam, ndiyazijonga ndisenza kakuhle lapha entsindisweni yam. Ndicela ukukhumbula apho uYesu Kristu andithethe khona, ndicela ukukhumbula apho uYesu wabethelelwa ngenxa yam, uYesu wama ngenxa yethu. Kuba ife ngangadi ngengazange uYesu avume ubheka emnqamlezweni, ngengazange uYesu avume ukubheka emnqamlezweni if angafuna usindisa mina nawe. Ngesithabalala namhlanje if uYesu Kristu zangavume, ndithanda into enye, zangaphendule naye, ngoba kaloku ayifuna imission accomplishekile. Ukuba makaye emnqamlezweni, funeka yile emnqamlezweni ukuze afele izono zethu, afele isiqalekiso zethu, ukuze kungabikho nanye into, ukuze kungabikho sigula igazi kaYesu sisebenze empilweni yethu. Haleluya. Ayilogazi labhokwe, ayilogazi lazimfu elasebenzayo, lelikaYesu igazi lamayo. So namhlanje ekuseni selungenzi kakuhle kazibuza umbuzo, Yesu njengoba wama ngenxa yempilo yami, ingaba mina ndimela na? Ingaba ndiyayimela insindiso ebantwini? Ingaba ndiyayimela insindiso ebantwini abangakwaziyo? Ingaba I stand for the truth? Ngoba uyasitamise emnqamlezweni ukumela inyaniso. Haleluya. Lingazange ifune. Ndithanda into enye, ukungaphenduli kuyimpendulo kudla ngothiwe. Kuthiwa nokungaphenduli oku kuyimpendulo. Wavela uYesu wama wasisimuma kathethane, ngoba kaloku kufuneka kusindiswe mina nawe. Namhlanje ekuseni khawukukhangela inhliziyo yakho, ulethe ingakenziwa nguYesu to sacrifice himself for impilo yakho. Ingaba wena do you sacrifice? Do you stand for him ebantwini? Do you stand with judgments? Uvala umlomo ungathethi, ngoba kukwi-trials esidlula kuzo, kukwi-tribulations esidlula kuzo, ekufuneka uvala umlomo ungathethi. Ufuze uYesu wayinako uphendula ngoba wayenguThixo, kodwa sengaphendule naye because kaloku bezawuphazamiseka icebo, bekuzawuphazamiseka icebo lakhe loba bheka emnqamlezweni ukuze kusindiswe impilo zethu. Haleluya. Ekuseni uThixo ngasinceda uYesu, nathi namhlanje sikhumbule into engakenziwa nguYesu ngempilo zethu. Haleluya. Singadlali ngevangeli, singadlali ngensindiso. Ucinga uYesu, ucinga uYesu. Jonga ithi xa sihla ithi nabangazange babetha mntu bazibethela kuYesu, nabangazange babenza nto izimumu zabantu kodwa zasibethela kuYesu. Wayenyamezela zonke lethi zazibethwayo ngoba kaloku kukho thina because asikhona kwasemaphakadeni. uYesu asifa nje sasikhona kwasemaphakadeni. Haleluya. Yile nto namhlanje afuna ukuzixelele, kunzima kubuhlungu kunjani kodwa insindiso mandimele. Wama uYesu, yothi ndiyakholelwa kuye, wama ngenxa yami impilo ngegama likaJesu waseNazaretha.